Wielkanocni cios albo Wielkanoc. No toż mamy już dzisiaj te pierwsze święto Wielkanocy. Wielkanoc, Pascha, Niedziela Wielkanocna. Na Soborze Nicejskim we 325 roku wyszpekulowali, co ta Niedziela Wielkanocna będzie się zawsze fajrowało we pierwszą niedziela po pierwszej wiesennej połni miesiączka. Ta skomplikowana regla jest i tak, poprawdzie przełożeniem na słoneczny we swojej naturze kalendarz juliański konkretnej daty 14 Nisan z religijnego kalendarza hebrajskiego, który jest kalendarzem lunarno-solarnym, takim, wiecie, miesiączkowo-słonecznym. Ta data 14 Nisan wyznacza we hebrajskim kalendarzu napocznięcie święta Paschy, wele którego działy się te wszystkie wydarzenia skuplowane że naszym zbawieniem. Bez tuż też Wielkanoc jest świętym ruchomym i mogę przytrafić je najskorzej 22 marca, a najnieskorzej 25 kwietnia. Z datą Wielkanocy skuplowane są terminy w większości zmiennych, ruchomych świąt ogólnochrześcijańskich, katolickich, takich jak Szczoda Popielcowo, Wielipost, Triduum Paschalne, Wniebowstąpienie Pańskie, Zesłanie Ducha Świętego, Boże Ciało i insze. Po wkludzeniu kalendarza gregoriańskiego już ich pokazali się odmienności. We prawosławiu Wielkanoc frajuje się zgodnie ze kalendarzem juliańskim. Ostatnio godo się sobie uznać Wielkanoc za święto stałe. Wiemy przeca już dzisiaj, co Jezus mógł być ukrzyżowany 7 kwietnia 30 roku, albo co jest mniej możebne 3 kwietnia 33 roku. Z krony tego znamy już chyba ta możebna data martwychwstani i to jest 9 kwietnia 30 roku. Rzecz ta była dyskutowana ze całką powagą na drugim Soborze Watykańskim. No ale już od blank Starego Pierwy najważniejsze to było pierwsze święto. Śniadanie. Kiedy już familia we całości przykleiła się do domu ze kościoła po rezurekcji, znaczy się po procesji ze szpic paradą skuplowaną ze tym ci martwychwstaniem, napoczynało się śniadanie, które ciągło się i dalej chyba wszędzie się ciągnie, aż do popołudnia. Ja jeszcze od mojej starki Klary spamiętał Słowecka, które klapowały do tego, co skozi powiedział. Śniadanie ze obiadem, za jednym zasiadem. No ale sam nawykludzał oberychtyczny kapelunek, a miano i barzy się zdają jajca wielkanocne, te wszystkie gryfniste pisanki, kroszonki, hołonki, byczki, albo jakby je tam w to jeszcze inaczej nie mianował. No i ważniejsze, co by rozeznować rzodkie już teraz pisanki od kroszonku. Kroszonki, mianowane też kajnikaj malowankoma albo byczkoma, to są jajca zafarbione na jedna farba, głodkie, bez obrosku. Pisanki albo piski to jajca ozdobione waksowymi obroskami i zatąkane we farbce. Wyfucki, znaczy się wiecie, wydmuszki, surowe albo na fest uważone jajca, cechuje się, pisze się rozpuszczonym waksem, a kiedy już ten całki waksowy rysunek oziąbie, wrożo się do letniej farbki. Nie skorzy trzeba ten waks zetrzeć z wierchu i ostanie szykownisto pisanka. Robienie kroszonek polega na tym, co by stworzyć jak najwięcej jajec w rozmaitych farbach i odcieniach w obkwitych farbtonach. Jest i trzecia sorta wielkanocnych jajec. Są to pisanki robione ze kroszonek. Ufarbione jednako jajca dropie się jegłą, szpędlikiem, hegnadlą, guzikiem albo innym ostrym narzędziem. Majstry, a tak poprawdzie majsterki w rychtowaniu jajec wielkanocnych poradzą jeszcze inaczej to zbajtlować. Dropią najsojprzód jajca w roztomajte obroski, zatem dopiero ważą je w roztomajtej zielinie i to wczeńczo z jajca są kroszonkami. Ale na kierych uwidzieć idzie to, co było wydropane, bo już po ważeniu ma ten cechunek te pisanie ciemniejsza farba. Idzie też jeszcze robić pisanki ze situ i farbistych skrowków wołnianego cwistu, ale to ci jest już blank inszo bojka. Jajca farbieli jedli na łączość obchodów jesiennych już też i we starożytnym Egipcie, a Persy obdarowywali się nimi w dzień jesiennego zrównania dnia ze nocą.
Juzaj we symbolice chrześcijańskiej jajco ukazało się podług legendy dzięka Marii Magdalenie. To przeca ona jako pierwsza uwidziała Chrystusa martwychwstałego i wypuściła się ze tą nowiną we świat do cudzych krajów i dziedzinów. Endlich też dokulwitała się do palastu Tyberiusza, cesarza Rzymu. Ludzie przylazowali do tego cesarza i dawali mu roztomajte darki. Już zaś Maria Magdalena miała zesiajno jedne jajco. Ręka we wtorej dzierżyła te jajco, wyciągła ku cesarzowi ze słoweckami. Chrystus martwychwstał. Cesarz jednakowoż i nie uwierzył i powiedział ci kuni tak. Jakoż to w tosi mogę powstać z martwych i w to uwierzyć je zginął tak samo procno, jak i w to, co białe jajco mogę stać się szarłatne. Bez tęczowskiej to godą jajco we palcach Maryi Magdaleny pomaluśku stawało się czerwione. I stela u chrześcijanów wziąć się zwyk w obdarowaniu się farbowanymi jajcami. Zwyk malowania jajec we Polsce jest pewnikiem tak stary, jak wkludzenie u nas chrześcijaństwa. Już Wincenty Kadłubek, krakowski biszop, przy napocznięciu XIII wieku we swojej kronice pisał tak. Polacy z dawien dawna byli zawistni i nie stali. Bawili się z panami swymi, jak z malowanymi jajkami. Piktis ovis. Jeśli to fest interesantne i że nie są ino same malowanie, pisanie jajec, to ci był zwyk powszechny, ale i gracki z nimi, mianowane na wybitki albo walatki. We takiej gracce dwóch chopa praskają jajcami. Jest tu się co godą. Kroszonkoma. We jajca kamrata, a w to trzasko jajca sąsiadowi, ten wygrywał. Jakie godą zwyk malowaniu, dropaniu, farbowaniu jajec był w narodzie powszechny, chociaż do dzisiaj najbardziej zajmują się tym działki i kobiety. Farbują jajca we Brazylii czerwonej i sinej, we odwarze rzeszupinów cebuli, ze korowiny dzikiej punki, liścio kwiatków szlosowej rózy, korowiny olszy, ze takich roboków mianowanych czerwcoma, we szafronie i krokoszu. Najstarsze kroszunki wandlują się ze terenów sumeryjskiej Mezopotamii. Ozdobione byli te starodawne kroszunki i pisanki malunkami słońca, miesiączka, gwiazd, ale i deszczu, astkami jedli albo innych tamesznych strumów. Malowane dzisiaj ornamenty, hazoki, baranki, dzwony, kwiatki, figura martwychwstałego Chrystusa pokazali się dopiero we XX wieku. Najstarsze polskie pisanki wandlują się ze X wieka, ale najściej przyozdobnione jajec znane było Słowianom mocka z kozi. Dawniej garnirowaniem tych jajec zajmali się ino baby, działchy samotne wydane, ale nie gdowy. Hopom już zaj pod sztrofon, ani za Boga nie było wlazować do izby, kaj te jajca rychtowali. No i sąprzód Kościół zakazował jedzenia jajec na łączo z Wielkanocy. Szpera była cofnięto we XII wieku, ale musowo czaci było zerzykać specjalny pocisk. Skludzało się to do oddzielenia tradycji Kościoła od obrzędowości pogońskiego święta skuplowanego ze kultem zmarłych, we którym jajco na pocznięcie nowego życia odgrywało ważną rolę. Bo był ci taki zwyk kulaniu kroszonek, pisanek pomogiła przy fajrowaniu święta zmarłych, co by nie skorzy oddać te jajca dziadom. Ze tradycyjnych ruskich pisanków wandlują się jajca wielkanocne, które robił petersburski jubilerz Peter Karl Fabergé. Łączy jajca bajslowo ze półszlachetnych kamieni, bindowanych ze goldem i szczybłem. No więcej takich jajec zrobił dla cesarskiej familii. Mieliśmy przyleżytość ze moją haźbietką obejrzeć jajco zrobione w 1891 roku dla cara Aleksandra III na gyszyn dla jego babeczki Marii Fiodorowny we moskiewskim Muzeum Uzbrojeni. Oriziennaja Pałata się na tym muzeum nazywało. A już w listopadzie załońskiego roka jajco, które zrobił ten Karl Fabergé dla familii Rothschildów w 1902 roku, skalili jednemu istnemu, aże za, posłuchajcie, $18,5 miliona.
Szłaby sam jeszcze mocka odprawiać o roztomojtych kroszunkach, pisankach, a i tak się miarkuje, co już nie placi czas na to dzisiaj. Dociepna ino, co jedyne na świecie muzeum jajec pisanek jest we stolicy Pokucia, we Kołomyi, na Ukrainie nad Prutym. Jeśli tam zamlung, a że 10 000 roztomajtych kroszunek i pisanków. Moc kamieni, ale zawdy jest we Muzeum Rolnictwa we Ciechanowcu, kajdzie obejrzeć kole 1000 jajec. Jakie godą jajca byli symbolem życia i później do roztomajtych praktyków. Nałączos święcenia z ogonów, ludzie zakopowali je we ziemi, co by ta ziemia bez rok gryf nie rodziła. Szkorupiny wieszali jeszcze ludzie we sadzie na stromach, co by też dobrze owocowali. A zajważone żółtko dodawali jeszcze do ziarna siwnego, co by wyrosło szykowniste obieli. I zawdy, ale to zawdy dziołchy obdarowywali chłopców za łoż pluchtanie, we drugie święto wodą, za śmiergust. Oj, więc pnioku.